Arvili Susete, the Lusikati Sutim Timquatiama, Abama Izan Zabu, Jesute Hua, Unitaiti Hua, Kudzo Chami Quabi, Sucesso Thomas, Quenes Jungalo, Sucesso Thomas Aquenesnia, Indi de Hiha Shizukote, Kudzo Kukwa, Majoma Dama, Minesinitu Susu Tiwamingalo. Sucesso Thomas Limagama, Minesinitu, Indi de Tunihan Singwakwabi, de Tuni Hashizlikote, Usami Yesu di Pavabi, Usami Yesu Mapama Bute, Theologiabi, Philosophy, Bama, Usatugabi, Dujaswani do Minesinitu, Magama Ngalo. Sucesso Thomas Aquenasnya, Catholico Zokukwa, Minesinitu, Usatugate, Amiachi Sisu, Dapada, Tiwamingalo, Kulingama Wuni, Usami Mesu, di Pavabi, Mapama Bute, Sucesso Thomas Lim, Magama. Theology Bama, Sinitugite, Usami Mesubute Magama Ngalo, Sucesso Thomas Aquenesnya, Baba Zati Sushemaha Bama Sayoti Kodu, Usajute, Mine Latsobu Duja, Sinamabu, Bosu, Sucesso Tiwamingalo, Gulingama Wuni, Sucesso Thomas Aquenes de Magama Mine Sinitugabi, Sucetugite, Ni Huati Huama Vatican, Guajuzu Damakwa. Guajule Hosini, Usami Mesubute Magna Mabig, Bepuka Mangalo, Ni Huati Huama, Vatican, Guajuzu Dama, Yamati Jete, Matuma Zama, Mami Chap, Amiado Lama Limatsu, Muliama, Huliama, Jenny Jungami, Amiado Lama Ngalo, Ulingama Wuni, Kuso de Hovumutiama, Dipa Wati Liu Hinya, Kuso Kukwama, Sinijopa Miate Kuzini, Muliama, Huliama, Jenny Jute, Shetunama Big, Usali Magama, Jenny Jute, Maganama Big, Guajuzu Dama Kusini, Guajule Huama Ngalo, Golingama Wuni, Dipa Wati Liu Hinya, Endi Titu Hiha Kutsakote, Muliama, Huliama, Jenny Catholico Zokuatiama, Jesus Zabu, Makuru Nama Bug, Betsy Bepuka Mangalo, Muliama, Huliama, Mami Chapabu, Jenny Jude Makuru Nama Bug, Nami, Atengai mi, Kusokukwa, Magamangalo, Tito Hiha Kutsakote. Zaidi Hua, Muliama Huliama Jenny Jude, Catholico Sokukwa, Makuru Nama Bug, Betsika Mangalo, Catholico Sote Hovumutiama, Tipawatinya, Muliama Huliama Jenny Jude, Matuma Zoama, Mami Chapabu, Jenny Jude, Makuru Nama Bug, Atengami, Magasini, Ninin Dun Tsin Kokwachi, Catholico Sokunya, Minekwa, Joama, Kuso Dama Timamingalo. Tumanya Kusocha Mikwabi, Sucesso Thomas Aquenes Jungalo, Nalokro Glasso, Ajusute Kushamua.